Rumah Panjai Kitai. Ya tabi bala mayuh ba rumah panjai kitai ba YouTube tu ke sekali tu. Ni bilik bisi nampung bisi orang pindah baru. Manah mih nya enti orang bisi pindah baru ka nampung rumah panjai tu sambut manah manah ke tudah ita deh nya alai. Padah ngan sida iya baka ni ko atur adat uhh lebuh maya kitai begulai mayuh beketu ukai datai ari siti menua tang menyuh datai ari serampur menua lebih agi ngagai bala ka ka ninga ka cherita pengingat tuai. Ok arap ka kita nya udah bebela ti maya bebela ti bedau nya. Au ka tungku agi tinggi mih sida ke indu ne tadi tak ke dulu meh au. Nyadi aku tu nya sigi baka aku baka ni kati pan nya sigi retat ka aku nya au nah kitai ke ninga orang ke bunuh deh nih ya. Aaa tu kitai datai ba tusun ti ka 17. Okey hari pan nyau majak lemai selemai. Ngingat pan nyau memunyi bala sida entair agi bekedugau nganti penatai kunyan enggau bala iya dalam babas ti. Iya ga sida tiga nya enda sigi dikarap ke ngabas rumah deh. Udah ditangkan ne nama tadi entair ne tena pulai Enda tau laun ari tengah malam. Tang meh kitai udah ninga ke cherita sida tiga nyin tadi dini nya ka ulih pulai agi. Lalu enda meh nya lalu enggau bala jawa nya udah nya pelaba aku. Nya alai bisi kedua deh bala entair laban ke udah kelalu lelak bejalai empat hari nyin tadi. Ngena peluang nya tadi lalu ninduk kediri. Ngicha ke tulang nya kering agi lebuh ke bamuk ngelaban munsuh. Taja pia, entair tu enda ngasuh sida tinduk magang. Sida enda tau enda begintir-gintir tinduk ngaika munsuh ke datai nyerang sida iya lebuh maya kena ngadang. Nya alai diatur entair nya tadi. Tak ada bagi iya dua sida nya. Sebagi tinduk, sebagi enda tau enda bejaga duduk tauka bediri. Meh nya ko utai ke diatur entair tu tadi ba bala iya. Aaa nyau deka tengah malam bedau ba kunyan enggau kaban iya dua iku nya datai. Entair nyudah berengkah tusah ati. Iya pun nyau kekasak iya tadi duduk kai nyadi bediri nentu kai nyadi. Nama meh pengawa sida tiga tu lalu enda datai datai. Ti nya udah ngelui tengah malam lagi nya. Nama enda ka datai enda ka nemu tu nya semak meh tengah malam tu. Pia ku entair bejaku mut mut dia iya. Orang bukai nadai memunyi siku. Puas ka bejalai bitau-bitau sebelah-belah nya dia. Duduk agi iya nyandih ba pun kayu. Dinga kenu jari iya betempap ke nyamuk da enda nemu agi. Da bai ati ka pedis ngeransi meda kunjan merajan enggau uyu tu tadi lalu enda datai-datai. Pia tu. Huh. Kamal kita nyamuk tu. Enda bulih mesai tinga aku kita tu. Nemu ngachau kami ka makai darah kami. Anang agi siko tak sebelanga pan kita nya. Enda mumas pak ku siko. Ku utap iya weh. Orang bukai baka nya ga enda memunyi siko. Bisi kedua nya asai asai ke ka ketawa ninga putap entair ke madah kediri ka makai nyamuk nya tadi. Ketawa meh sekeda dia tadi sembarang kena letak ke agi. Tang laban kena dep peda iya dalam petang dia dah. Kenyau hari nya tadi entair. Sigi lalu enda jenuh iya. Jauh iya ke deka ninduk kediri. Iya mumas ari ku runding iya din tadi. Dia entayar pan lalu meletup baru nyawa iya ngerah bala iya. Huh nadai sida ku nyan tu ulih enti kitai. Nyangka iya udah mati kini dibunuh bala Iban. Laban sida enda nemu bejimat da bejalai. Manah kitai nya ngati kediri aja. Angkat magang kitai angkat angkat mas tinduk ngelik. Kitai tu nyuka nyendia kediri tu angkat nyerang rumah. Pia deka penemu tudah entayar tadi. Au enda lama agi tadi udah nya sida iya perlu chepuh diri dia nih tekasak kiba kanan ngadu ke rengka ngepan pekakas sida iya. Nyadi entayar tu enda sigi sesindau dia iya. Sapa orang bedau angkat ne peda iya nya tadi masang ke lalu sipak iya nya. Nama tinduk nya enda nemu rani kita enda lama da agi hari tu tawas iya, ku iya. Ninga jaku entayar nya tadi dia semua sida ke enggau iya pan lalu nyendia kediri deka mupuk nyerang rumah orang ba Lubok Numpu. Sida iya parlu mupuk bejalai udah nya nuju rumah bemalin ka kukuk manuk iya ke endang ulih dinga ari endur sida ke nganti nya tadi. Laban ke belubah lubah bejalai dia sida iya pan lalu nuntung semak rumah urung iya maya orang indu nya angkat berapi dini hari. Ambun benung balat nurun. Iya mesera datai semak tisi rumah dia sida lalu ninjau ari dalam babas. Peda sida nadai kuta rumah nya. Tang meta tawas semua utai ngelingi rumah nya tadi ne ngenjing tampak terang laban api panduk ke didup kurang sebelah ujung tanju nya tadi enggau sebelah ujung bilik terang amat api nya. Enda sigi enda padam. Nya alai entayar lalu mai bala iya ngansak semak ngagai tisi rumah. Kira kuma iya penyauh meh ari tisi rumah. Sida pa lalu ngenap laban hari ke agi petang nya alai nyamai ga alai sida iya ngerayap ngansak semak. Lama agi semak agi lama agi semak agi sida iya ngerayap mansang ke rumah. Ari endur sida ti belalai nya tadi dia sida lalu ninjau rumah peda sida atas sunyi. Nadai orang ayan bekedayau sebelah tanju tauka sebelah tengah laman. Rumah pan petang mega taja pan api panduk sebab da luar ne tadi idup lalu terang amat. Eh, nyelai endar utai tu. Nama orang rumah nya tesunyi. Nadai mensia. Kada ne udah rari kini. Pia ku entayar bejaku. Enda patut sida iya rari bakih. Sida iya udah nemu kitai ka datai. Ku kaban iya nimbal. Eh, ni kitai nemu. Ka udah sida iya nya tadi. Munuh munuh kunyan merejan enggau uyu sida lalu rari. Pelaba aku engka kunyan nya bisi madahka bala kitai tu mayuh datai kitu. Ka sida Iban nya takut kini. Ku entayar ka bejaku. Haa meda utai tak sunyi dia entayar lalu mai bala iya mansang semak agi ngagai tisi utai ke tawas semak rumah. Pemesai kandang rumah ke tawas ba ujung bilik ngujung ujung tanju nyentuk kira ke bisi bepuluh depa pia iya. Perening sida silik-silik peda amat nadai ga mensia ba berumah. Hah baka ni meh kitai tu deh ku kaban iya nanya enti. Uji kitai terus niki ke rumah. Kitai nya bagi dua. Sebagi ngati ba baruh rumah lalu sebagi nya niki ke atas. Ni kitai nemu engka bala Iban nya belalai ba rumah kini. Nama sida terjun lalu laban kita ke baruh rumah pia ku Entayar madah ke bala iya. Ninga munyi nya sida perlu bebagi dua, kira ke 50 iku niki ke rumah betuai ke entayar empu lalu 50 iku ngipa sebelah baru rumah betuai ke siku agi bujang berani Baketan ke benama Meruta. Ari maya nya nyau deka tampak tanah. Udah datai dia tadi sida perlu besedia magang meh sida udah nya ka nyerang rumah nya. Udah sida sedia magang wai dia entai lalu mai bala iya niki ari kedua-dua puting setak nya tadi. Sepagi niki ari setak ili lalu semagi nya niki ari setak ulu. Nyadi bala merutak Lalu belanda ensuruk ari ujung tanju mansang ngagai baruh rumah. Bisi ke kedua enti tadi belalai sebelah baruh tanju ngipa dia nyangka munsuh ke bisi rari terjun ke tanah. Nya sigi ka derjang sida iya ke ari baruh nyin. Datai bala sida entair dalam rumah peda rumah tak puang amat. Tu nadai mensia siku. Semina bala udok ke bisi ayan. Lalu begau kenu udok tadi meda sida niki besalak ke sida iya diau ai niki yen tadi. Sila ke sida iya pintu peda tak puang magang ga utai da bilik. Apo amat udah rari meh bala iban tu ti baka tu. Ni nadai ga nya deh. Tu kitai nyu deka ngelaban sida iya nyau ke sida rari. Heh iban penakut. Pia ku. Entayar tadi rauh-rauh betengah ruai de. Ari penyu tawas. Meda iban dah rari dia entayar laban ke enggai lebu meh. Enggai nadai utai dibai pulai ngayau nya. Iya perlu ngasuh bala iya nya bebai ke perpasan ngambi ke tanda sida iya amat udah ngalah ke rumah Iban. Isa kitai nya enda bulih pala sida iya. Keresa sida iya nya ga ni ke ulih bai kitai nya nya meh bai taban ka kitai. Ngambi ke sida iya nya nadai utai agi kena sida iya idup ila. Ku entayar wai. Mutap dia. Ninga entayar ngasuh sida iya mai perepasan, dia bala iya lalu berengkah nyerungkai utai dalam bilik. Begiga ke utai ke deka ke ati diri neh. Iya ke ulih bai, bai meh ngambi ke bisi ke pengingat ke perepasan. Nya alai ninga orang di atas rumah tadi nyau begau begiga ke utai ke deka bai pulai. Dia merutak enggau bala iya ke baruh rumah lalu niki ngagai rumah magang nih. Ngagai kena ampit meh nya kini au enti utai nyu abis magang da ambi sida iya. Nama kita tanah bepadah-padah ngiga utai ujung-ujung kami ke tanah nya enda apit. Laban kita nya nyu ambi utai da paut da gugut da bai kita. Pia deh ku tudah merutak bejaku. Iya anang nyerau bakih mayuh utai Iban ditu deh. Ni kodi nya milih. Ku Entayar madahka merutak enggau bala iya. Nya nama deh runding bala beketan tadi nyau nadai ngira diri ke deka bebunuh agi ne sida iya. Nya nyau majak begiga ke utai ke deka dibai pulai ke menua. Bilik abis bilik diserungkai sadau abis sadau ditiki magang. Endur sida ngiga keresa. Bisi sekeda bala beketan tu tadi iya ke tatau agi deh lalu duma ke ati ke pedis lalu mumus ke tibang sarang padi iya ke sebelah sadau din. Nya meko jerita abis meh tudah padi iban da sadau din weh. Laban ka baruh nyin tadi udah di nama nya dibumbus sida iya tibang nya tadi. Nyadi udah nya tadi bala sida iya tibang pa udah ga dibumbus sida iya ke engka Tudah ukui iya ke bekesindau sebelah nya dia ke nadai rari ne. Abis ne pantap ne banchak bala beketan tadi ngena sangkuh. Babi sebelah baru rumah ni iya betegaring dibanchak sida iya. Udah semua sida iya sama udah bulih perpasan magang ke dibai diri pulai dia sida iya lalu pansut ke tanju. Datai da tanju dia entair lalu bejaku enggau bala iya nyadi ketungkah sida ka mulai kediri ngagai menua sida yakin. Bah, kati kita nya udah bulih magang kita? Ya anang enda mai enggai ke kitai nya tadi. Nadai da peda bala kitai da menua din kitai amat datai ba menua Iban tu. Ku Entayar. Udah udah ku semua sida nyaut. Peda kena utai ke digumpul sida nya amat tak chukup macham. Ni ke pinggai ni ke tawak ni ke bendai tajau meh nya. Ngutai bukai meh nya diau. Macham rengka utai ke dikemisi ke Iban iya ke dikerindu ke ati sida iya sigi dibai sida iya memagang. Aaa ti kita nya udah bulih utai magang udah tu mupuk meh kitai. Anang kitai rindang, kitai enda nemu dini bala sida tu. Tang sebedau nya, kitai enda tau enda nunu rumah Iban tu. Awakka nadai endur sida iya diau agi. Nya baru asai sepi sida iya. Tulah sida ida munuh kitai dulu. Ku Entayar bejaku enggau bala iya. Entayar ke bejaku nya tadi ukai utai belalai agi nya. Tang naka penginggar jaku iya nya tadi. Teletup nyawa iya dia. Udah abis jaku entayar nya tadi dia bala peketan perlu berengkah besan bema bepegai ke utai ke deka dibai sida iya pulai. Bisi nya udah datai da tanah keda. Bisi nya baru udah nurun tangga. Lalu bisi kedua nya baru betanggung ke utai ari sebelah bilik bai pansut ke ruai. Dinga deh panjung orang nyuna nemu agi datai ari jalai penai enggau ari ujung bilik mansang ngagai rumah. Ninga panjung nya tadi entayar enggau bala iya perlu tepegang. Sida iya nyuna nemu mindah enggai nyadi mindah. Lengka ke sida iya barang ke digumpul sida ari dalam bilik nya tadi. Sida palu ngiang diri meda orang datai ari dalam babas enggau jalai penai. Ukai anchi-anchi pemayuh orang nya tadi. Oh pakai entair. Anang berumban pulai meh kita. Nganti kami dulu. Ku jaku orang. Jaku nya dinga iya tak jaku beketan. Lalu orang ke bejaku nya asai ke deka dikelala entayar asai ke enda. Alai entayar lalu bediri ba ujung tayu merening orang ke bejaku nya tadi. Iya menyau semak endar dia deh entayar nyau tepeda ke kunjan peda ke merajan enggau uyu sama bisi dia. Au deh nya tadi peda iya bala beketan bukai. Naka pemayuh-mayuh begulai enggau bala Iban dia. Bala orang ke ari ujung bilik ke betuai ke Kandau enggau Entigar pen udah ga nuntung dia. Nya meh wai mung deh bala beketan bala entayar iya ka kurang lebih bisi menua ratus iko nyin tadi. Nya udah dikelingi orang memagang deh sida nya udah nya. Nadai endur sida iya rari, nadai endur sida iya pansut ke bukai. Tingang sereta enggau bala Iban ke betuai ke Ensali enggau sida Kandau lalu terus ngelingi rumah sida nya tadi. Deh pegulai ke sali bala Iban enggau bala Beketan ke datai mantu engka bisi ke menujuh ratus iko. Mayuh. Engka nyup tesau magang bala sansi udah nya. Oh bakih entai. Enda tau kita tu naban ke utai orang bansa nya. Ti kitai nya nadai minta. Nya nama iya kumbai orang enchuri. Ko ko Jawa madah ke entai ruai. Dinga pending iya asai ke ngemeli ke iya jaku Jawa nyentai. Maya nya entai Enda udah ngelala bala beketan ke datai kia ke mantu bala Iban. Tak naka pemedis meh ati entair weh meda mayuh endar bala kaban iya, bansa iya tadi nyau ngalih ke sepiak. Nyau enggau Iban. Lama kita beketan nya palui. Deh Jawa, Tingang, Kunyan enggau semua kita beketan bukai nya tulah magang kita ila. Udah nipu aku enggau bala aku. Ila asai kita nya. Ku tudah entayar bejaku sambil ngitau ke jari iya nunjuk ke sida nya tadi. Kitu meh kita masang kitu. Aku enda takut aku ngelaban kita nya. Laban kita nya udah nipu aku. Kita pan alah meh laban kita tulah deh. Aku enggai pulai lebu ari menua Iban tu. Nama aku enda mai pala pulai ke menua kena ngati pala apai aku. Ke udah dibunuh orang ditu, ku iya. Ni orang ke munuh apai enggau aya aku, uji pasut ke mua. Ti amat berani. Asuh iya ngelaban aku kitu keh. Siku sama siku. Anang betulung-tulung. Pia ku Entayar meradak ke nyawa iya bediri ba tanju. Nyadi bala Iban enggau bala Beketan ke enggau Sejawa tadi din ba mua rumah ba padang din. Nyadi sida entayar tu nyau udah au niki ke rumah kitai ninga tadi deh kedua nyi benung begiga ke utai sebelah dalam bilik. Nyadi bala beketan ke bukai eh ke enggau entayar sigi adai munyi siku. Taja pia sida enda sedia ke ngelaban enti nyema Iban enggau kaban Sida ke betuai ke Jawa nyen tadi Tingang seduai Tingang tak ngamuk jalai enggai nyadi enda bebunuh pia ku sida iya. Ninga entayar ngasuh orang iya ke munuh apai iya pansut dia ensari lalu belanda ka mua lalu bediri ari mua Jawa. Haa tu iya meto ah anak Iban ke munuh apai dek Majin ah. Aku ukai sengaja munuh apai nuan. Iya ngoyak nuan ke dulu ngipak aku enggau bini aku ba tisi umai kami din. Ti kenoi bini aku nya enda ngelaban kenoi iya ga mati laban iya. Sapa ka mati ngapa laban orang? Nuan pen ti orang ka munuh. Tentu madi ngelaban enda madi rari, ku Ensali nimbal Entair. Lebuh iya meda Ensali ada ngenung mimin Entair wai laban ku cherita orang kelia. Langkar Ensali tu jauh nama nya Ensali tu tadi jauh besai ari Entair sereta dumba ke iya tinggi agi. Anak ka nyilu-nyilu isai entair meda sergah ensali nya tadi. Meda entair enda memunyi dia ensali lalu ngangau ke iya. Bah nurun madi unggal lepa nuan agi bediri di tanju dia. Enda aku takut ke nuan. Enda ibuh sida bukai enda ibuh sida bakih jawa enggau bakih tingang nulung aku. Aku aja. Ngelaban dik enggau bala dik. Ti enda tua aja ga bebunuh datai ke mati pia ku Ensali. Ba ni orang ke munuh aya aku labun deh. Nuan ke munuh iya? Ku Entair nanya Ensali. Tau enda ibuh enggau tua bebunuh orang ke munuh aya dik labun. Aku aja laban dek, ku Ensali nyaun tai. Ensali lalu ka mansang ke mua tang Jawa lalu jampat nangkap bau iya lalu ngirit iya ke belakang baru. Anang madik anang anang enda ibuh nuan ngelaban iya. Awak ka kami aja nyatup iya lagi. Ti amat deka ngemuk kitai, ku Jawa weh madahka Ensali. Iya amat ga madi, ku maya bangat takut Iban siku tu. Nama iya bangat tak begah-begah. Peda ke babi kami ba rumah nya ambis dibunuh iya. Pia ku Ensali bejaku. Peda nya amat ga nyau betegaring ga tudah babi dalam sangkar weh ba kandang baruh rumah. Ameh dibanchak bala beketan abis mati. Bangkai ukui bisi ke meniga iku ke garing ba tayu. Mati mega ditumbuk sida iya enggau sangkuh. Bisi deka cherita siku orang ke benama Ayuk ba rumah ansi nya. Iya tu kira ke benung tengan umur sigi orang pengasu amat ne. Lebuh iya merening ke tanju dia dia lalu peda ke siku ari bangkai ukui ke mati nya tadi tak udok iya empu. Udok ke amat penangkap amat lalu nama iya Sengkalan. Udok ayuk tu tadi. Apo parai meh Sengkalan aku deh ku tudah ayuk weh. Pak penyayau iya kukui nya tadi. Dia tanda berasai ditudah tuai lalu belanda ke mua ngelimpas mua Jawa enggau bala bukai ke agi bediri dia tadi. Bala sida iya ke deka nama iya iya ke kena pansa iya nya tadi. Nyau nyin nadai sempan ne naga iya ne iya nama nya tadi ka nangkap ka ngetan ke iya. Tang meh, orang pengasu tu sigi tegar belanda laban teleba ngagai ukui ne di kampung dia lebuh nyala. Nama deh peda kenu ayuk udah datai ba bala peketan ke agi betekinding bepegai ke duku enggau sangkuh. Datai iya dia lalu besatuk enggau bala peketan tu. Nya meh tudah peketan nya ke laban iya nya tadi. Enggai nyadi enda ngelaban ga. Laban ayuk tu ada enda bebai deh. Datai lalu mantap pemantap. Tenaka ulih meh iya nya tadi sambil nyawa iya rerauh ngeransi dalam pedis ati meda udok iya ke benama Sengkalan tadi parai dibanchak bala sida entair nya tadi. Taja pen bala sida nya. Di nama nya bala sida nya tadi dia digasak kayu weh. Tang bala iya ke bukai nya jenuh nadai ati deka nulung iya. Semadi seduai iya ke bepantap nya tadi nyau nuju sida iya baru sida iya nyilat lalu nyeliahka enggai ke kena pantap ayu. Nyadi entair enggau bala sida meruta agi bedau bediri ba tanju. Enda ga sida iya berani nurun tanah. Sida iya sama enda memunyi meda kaban sida ke belaban enggau ayu nya tadi. Ayu tu kurang lebih mesai enggau orang ke belaban iya. Pengering seduai iya kurang lebih ga ku jerita weh. Nyadi ayu ke ngeruntu nuju iya nya tadi tak nuju ngapa meh iya. Dini dia nemu sapa bagi orang ke majak udok iya nya tadi. Iya ke bendar ayu tu semina deka mantup ke pemedis ati iya meda ukui iya ke parai. Aaa nya meh ayu enggau orang ke dia tadi ke puas ke bepantap. Seduai iya lalu betangkap bebukut enggau pangan diri. Nyau enda bediri seduai iya sama rebah tanah lalu bechekak betumbuk enggau pangan diri dia. Nya meh gamal seduai tu nya enda temu agi gamal nya dibalut tanah lutak sebelah nya dia meh nya. Meda seduai nya sama enda talah ke pangan diri lalu nadai mega udah bakal. Semina tai ka enggau lelak aja. Dia deh bala sa Jawa enggau bala Iban tak sama baka ke enda ibuh ke seduai iya. Tambah mega bala peketan ke bukai pan nyau enda mega ngampir. Engka enda berani meh kini. Sama tak diau sida tadi. Ngadang-ngadang pia aja meh nya enggai ke utai tak bebali. Nyadi besai udah nya. Ya. Nya alai peninga cherita kitai ke sekali tu nya ba tusun ke berapa tadi neh. Ya. Tusun ke 17 di ketu ke naka ti dulu au udah tu ila kitai ninga ke bekeni gaya sida Jawa tu nyau. Besatup enggau bala iya empu. Nyukai bala iya Iban nya bala iya empu ke dulu ke entair nya tadi. Nyu nya ke delaban sida iya. Nadai ngachau kitai betemu baru ba tusun ti ke 18 udah tu. Mupuk dulu aku. Bye bye. bisi pantih, bisi titi, bisi tali, bisi chuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah jangka ubah ganti jangka kawi, cariak lebong batiak ganti lebong petani, padam bulan ganti matahari, cah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Kita nembiak anang guai raga, kita ketuai ngetu randau bukai, kita ke indu ngetu dulu bejaku, kita ke bujang ngetu ke kenang. Laban dia tu kita ingat cerita ari ayah kita Tumas Tegung Laka. Nya urang terbilang tanpa rita, pandai ngerintai cerita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka, ucuk damu ya sigi nemu, mana nyawa pandai bercerita, sama ninga kita yoai, ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka, berjuluk Tegung Remaung sana, bujang lelang tanpa rita, Tegung Remaung Panggau, bujang lelang mali diau. Oh, siapa ke ngangau, siapa ke nesau, siapa ke madah, siapa ke nelah, siapa ke ngumai, siapa ke ngelamai deh. Oh, tok bisik. Kangau na udah, na mensia amat lala ngau ya. Tungas Teguh Laka serta sidak ke berintai, duduk petimpai benuh ninga pengetuai labang seduai dekat mantai ke cerita dulu kelia. Enserang sidak ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal mata tebe ui nyerungkai cerita tuai sidak kelama udah nadai kerajaan indai ibu didi. Awailah kami kaya raja tulung meta, anak marah gerai nyamai ibu petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana hidup menduku saum biku busu petara tanpa rita jaga petara raja selam peta. Ini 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 endang sampai nyengena ini endang lalu tulus sekarang burung rebuk tujuan langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kita, anang dilengkap mali dibuai, enti berjalai betungkat keadaan, enti tindu berpanggal ke pengingat. Laban dia tu kita ingat cerita ari ayah kita Tumas Tegung Laka. Nya urang terbilang tanpa rita, pandai ngerintai cerita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka, ucuk damu ya sigi nemu, mana nyawa pandai bercerita, sama ninga kita yoai, ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka, berjuluk Tegung Remaung sana, bujang lelang tanpa rita, Tegung rumah panjai.